Dé photo dém viral na sékon émyémílo bík mane Facebook page do viral ladung, édé Facebook page dok amin dé mane Prem Pegu émna dung. Édé screenshot líkbinam mane Facebook page dé, édémpila bík photo dém sin nolum ngo dekai biyé, oko photo dé viral ladung. So hi hello namaskar, appílopé kumpasudung, ngo Dipta Bey, nolu kaladung Dipta Vlog. Odokké nolu tu appíngéi thumbnail dém kala kindupong, oko video ng aji. Édémpila mane ngoluk Mising YouTuber ekjon ko konéng ko. Sékon émyémílo mane Ditimoni Payeng, bíkké AI photo ektang ko pura viral ladung. Nolu kabegéi dupong, appíng mane social media lo pura mane viral soliladung. Édémpila odok loying silo video sém bonaidung, ngo bím phone gela tatka tani dém Ditimoni mé, édémpila bí ludak je pura mane viral ladung émdak. Édémpila odok silo video dém bonai bidung, édémpila sékosin video sém skip mapé end pé kala lutoka. Bík mane Ditimoni ké photo dé mane normal photo dém AI kokki edit gela viral ladung. Édémpila mane édé kodém ludu je édémpé aru photo viral biyok, bíkké lékkomang lémnyomang pura ikao bíkké video édémpé photo viral nammé. Dék ikaong, ngolusin katíladung, bonai mapé dungai, odokké silo ngo nolum video dém bonai bidung. Édémpila sobung mane Ditimoni mang silo tatgela video dém bonaidung. Édémpila mane katíl lutoka bík photo dé kapí démpé viral kaji, sékon viral na dé édém bulum ngo nolum lungap biyé. Édémpila sékosin video sém skip mapé kala lutoka, odokké ngok channel sopé anupé gíadungmílo please subscribe la létoka. Dé photo dém viral na sékon émyémílo bík mane Facebook page do viral ladung, édé Facebook page dok amin dé mane Prem Pegu émna dung. Édé screenshot líkbinam mane Facebook page dé, édémpila bík photo dém sin nolum ngo dekai biyé, oko photo dé viral laduji. Kala lutoka, édé photo sé pura mane viral ladung, édémpila mane nolum ngo silo lubidu je édémpé sékosin je sékai photo ko oinu mane photo mílo aidang ngoluk aíké Mising jati lok aíké Mising bírmé bírang édémí bulum viral nam dé pura mane aimané mane agom pidung. Édémpila silo ngoin mane kabék sutidung, édémpila video sém bonai bidung. Bík mane édémpé photo dé viral nam ngoluk Mising somaj sok ekjon ko mane pura mane bísin video bonai sutakbong Ditimoni bísin, édémí pila ngomsin bonaité émna ngosin bonai binam légang phone gela tatka, édémpila pura mane duk biladung. Édémpé sékosin je photo viral bipé lagimang, please kumdanna lubidung ngo. Édémpila mane sékosin bík photo kílínam édémpé bíkgong kama dék lok ikao photo, ngoluk Mising somaj sok actor, actress, YouTuber mane édík duji édémpé viral am bidandung. Édémpila nolum ngo kummo kummo danna kumpa danna video sém bonai bidu je édémpé sékosin viral biyokom. Mane édíko bíkkésin man ijjot ko kadak, odok légang ngo silo video sém bonai bidung. Odokké siloké video dé séng aboi, nolu kapé katoji like, comment, share aru subscribe panam dém sékosin mitpan siyoka, next video do ríksulangkupé. Bye.